Аиҿкаара «Мы вместе» аԥҵан Аԥсны абизнес знапы алаку ауаа рыбзоурала ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы коронавирус анцәырҵра аԥхьатәи амшқәа рзы. Хәажәкырамза 25 рзы усҟан Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡоз Валери Бганба Аԥсны аусҭкылаҩцәа рахь аҳәара ҟаиҵеит еидгыланы ацхыраара ҟарҵарц азы аҿкы аҿагылара аус аҿы. Аиҿкаара хықәкыс иамоуп ари аамҭа хьанҭазы ауааԥсыра изларылшо ала ацхыраара рыҭара, мчыбжьык иалагӡаны еизган 31 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара. Иахьазы еизгоуп 56 миллион мааҭ инареиҳаны. Аиҿкаара аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иаагоуп хыԥхьаӡара рацәала амедикаментқәа, амедицинатә ныхтә материалқәа, ИВЛ, КТ ҳәа изышьҭоу аппаратқәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит уи даараӡа ишыцхыраагӡа ду агәабзиарахьчаразы. Это очень серьёзное, значительное подспорье, благодаря которому мы на сегодняшний день, ну, практически полностью обеспечили наши центральные учреждения, в частности, Гудаутскую центральную районную больницу, которую мы перепрофилировали на период эпидемии в ковидный центр клинический. Она обеспечена полностью всем необходимым, начиная от средств индивидуальной защиты, препаратами для лечения ковидных больных, противовирусные, антибактериальные, симптоматические средства и так далее, а также необходимым оборудованием, и прежде всего аппаратами искусственной вентиляции лёгких и другим медицинским оборудованием. Еизгаз ахарџь ала иаахәоз амедицинатә маҭәахәқәа зегьы шьҭын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистррахь, анаҩс уаантәи еихшан Аԥсны амедицинатә усбарҭақәа рахь. Иаахәоз амаҭәахәқәа зегьы Аԥсныҟа раагаразы ацхыраара ду ҟарҵеит иара убас Москва инхо ҳџьынџьуаагьы. Аиԥылара иалахәыз зегьы еицҿакны иазгәарҭон ауааԥсыра аидгылара шаадырԥшыз. В первую очередь хотелось бы поблагодарить не только за материальную поддержку, но в первую очередь интересный момент есть, что в нашем измученном проблемами обществе вот так оперативно, вот так, не знаю, воодушевляющим примером вы показали, что не всё у нас потеряно, что при столкновении с какими-то крупными общими проблемами мы всё-таки способны протянуть друг другу руку помощи, а внутри маленького общества нашего это имеет ещё и лечебный, наверное, эффект психологический, что люди не брошены, что страна не брошена. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба Аԥсны Ахадеи Ахадареи рыхьӡала аиҿкаара «Мы вместе» знапы алазкыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аиҿкаара «Мы вместе» уажәазы аусура иацнаҵоит. Наала Қаиԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.